بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor bann hadith diver. Donk, nou finn fini lir bann hadith konsernan bann akhir zaman, bann prediksion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann kiksoz ki pou arive ver lafin letan, ek bann diferan fitna. Donk, la nou get bann lezot zafer, bann hadith ki dan bann topik diferan. Alor, hadith 1828, وعن أبي هريرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, اشترى رجل من رجل عقارا. Enn dimoun finn aste avek enn lot dimoun enn bout terin. Alor, aqar, se seki nou apel real estate, imobilie. Isi, dan sa ka la, se enn bout terin. فوجد الذي اشترى العقار في عقاره جرة فيها ذهب. Sa dimoun ki inn aste sa terin la, linn trouv lor terin ki linn aste la, enn resipian, enn bokal, dan lekel ena lor. Alor, lontan, bann dimoun ti pe fer sa. Pa ti ena labank, tousala. E larzan pa ti dan form elektronik, larzan pa ti dan form papie, larzan ti lor, bann pies lor, bann pies larzan. Alor, bann dimoun ti pe gard sa, enn fason dimoun ti pe gard sa, se lor zot propriete, dan miray, dan later, andan, anba, bann kiksoz, koumadir, pou kasiet. Donk, sa dimoun la, li finn trouv enn resipian ranpli avek lor, anfwi dan sa later la. فقال له الذي, alor, avan ki nou get sa, nou poz noumem kestion aster. Sakenn parmi nou, li poz li kestion e li reponn limem. Mo'nn aste enn bout terin avek enn dimoun e mo'nn fouy dan pe fer lafouy, mo'nn trouv enn trezor dan sa terin la. Dimoun la inn plant so lor ladan, mwa mo'nn gagn sa, ki mo fer? Donk, ena boukou dimoun, li pou res trankil, li pa pou dir nanye. Li pou pran sa pou li trankil, koumadir, enn kiksoz ki li'nn gagne, koumadir, laprovidans. Ena dimoun, li pa pou res trankil, me selman li pou fer kone ki sa, mwa mo'nn aste sa, donk li'nn vinn pou mwa, mo pran li. Alor, din ki dir lor la, bann diferan sharia, ena bann diferan regleman. Alor, nou get seki pe arive isi. Alor, sa zistwar ki pe rakonte la, inn arive parmi bann pep ki'nn vinn avan, savedir sou enn lot sharia. Alor, sa dimoun la ki li fer? فقال له الذي اشترى العقار. Sa dimoun ki finn aste la, sa bout later la, li dir li, خذ ذهبك. Pran to lor. Donk, li pran sa lor la, li al donn sa sa dimoun ki'nn vann sa terin la. إنما اشتريت منك الأرض ولم أشتر الذهب. Mo finn aste later avek twa, mo pa finn aste lor. وقال الذي له الأرض. Sa dimoun ki ti vann sa later la, li, li dir, إنما بعتك الأرض وما فيها. Mwa, mo finn vann avek twa later, e donk, e tou seki ena ladan. Donk, li pa pe rod pran lor la. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn rakont nou sa zistwar la, ena enormeman leson pou tire ladan. Enn leson, enn gran leson nou tire ladan, se seki nou apel al-wara'. Al-wara' ki ete sa, kouma nou finn aprann, ti ena enn sapit net lor la. Se enn nivo taqwa ki telman for, ki dimoun la, li pou kit mem bann kiksoz halal. Atansion, li tom dan haram. Sa apel sa al-wara'. Waw, ra avek ain. Telman dimoun la, li pran prekosion, li gagn per, atansion, li tom dan haram, ki ena mem bann kiksoz ki halal ki li kite. Hein, koumadir, li pe kit enn distans ant li avek sa rebor presipis la. Ena dimoun, ena fwa nou osi nou fer sa, nou mars lor rebor. Nou dir, non, be, ena lespas ankor la. Sa lespas la halal sa, nou pa pou tonbe la. Nou mars lor rebor. Lerla, finalman, arive, nou tonbe. Lerla, nou fer tawba, nou releve. Apre, nou retonbe. Ena dimoun, zot ena wara', Allah donn zot sa. E nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, zour apre zour, nou taqwa ogmante, nou wara' ogmante. Sa bann dimoun la, zot pou res lwin depi presipis la. Pou ena enn long distans ant zot ek rebor la. Sa distans la halal sa. Zot dir, non, pa fer nanye, selman mo pa pou koste. Alor, sa se lexanp, sa de dimoun la, lexanp de al-wara'. Ki dimoun la ti kapav pran lor la trankil, li ale. Li pa'nn pran li, li'nn al retourn li so propriyeter la. Propriyeter la osi dir li, non, pran li. La osi, li pa le pran. E propriyeter la osi parey, ansien propriyeter la, retourn li so lor. Li ti kapav dir, wi, be pou mwa sa, les mo pran li. Kone mo ti kasiet li, be les mo pran li. Non, li dir, non, mo pa pou kapav pran sa. Finalman, zot inn al get enn lot dimoun. فتحاكما إلى رجل. Zot inn al get enn lot dimoun pou fer sa zizman la ant zot, kisannla ki bizin pran sa. فقال الذي تحاكما. Alor, azordi, nou kapav panse, nou kapav konpar li avek nou, nou sitiasion. Tahakoum pou ena. Savedir pou bizin al get enn lot dimoun pou transe. E enn lot dimoun, savedir enn lot dimoun ki ena lotorite. Ena fwa, mem si li kafir, pa fer nanye, pourvi, koumadir, sa dimoun la, li gagn seki li pe rode. Alor, al get lotorite ki fer, al get enn ziz ki fer, parski dimoun pe lager, mwa ki bizin gagn sa. Lot la pou dir, mwa ki bizin gagn sa. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou lexanp de dimoun ki zot diskision ki ete, pa pou mwa sa, li, li bizin pran. Ki ete ki zafer? Lor. Akoz taqwa, akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, zot inn al get enn dimoun pou transe ant zot, فقال الذي تحاكما إليه, alor sa dimoun ki zot inn al gete la pou fer zizman la, li dir, ألكما ولد, eski zot ena zanfan? قال أحدهما, enn ladan dir, لي غلام, mwa mo ena enn garson. وقال الآخر, lot la dir, لي جارية, mwa mo ena enn tifi. قال أنكحا الغلام الجارية. Alor, li dir, fer sa garson la marye avek sa tifi la. وأنفقوا على أنفسهما منه. E lerla, pran sa larzan la, depans sa lor zot de. فتصرفا, e lerla zot inn ale. Ena bann lezot version, bann lezot riwayat mansione, فتصدقا. E lerla, koumadir, si nou konpran li koumsa, e fer sadaqa osi ladan. Ouswa ena tradir li kouma seki reste, alor fer sadaqa ladan. Donk, get sa dimoun la. Alor, sa dimoun ki zot inn al gete pou fer hukm, se enn dimoun bien saz. Get ki li fer. Non selman li finn fer enn akt de zistis, me anmemtan li finn fer islah, anmemtan li finn okazionn enn bon kiksoz dan lasosiete. Personn pa le pran lor la, ok? Pa pran li, me selman depans li dan enn fason ki toulede inn benefisie. Fer koumadir enn ladan li ti anvi akapar sa. Ki li ti pou fer avek sa? Li ti pou depans sa lor li, lor so fami, lor so zanfan. La, sa dimoun la, li'nn fer toulede depans sa lor zot prop zanfan. Savedir, sa dimoun ki pa'nn pran sa lor la, dan enn lot fason, li'nn benefisie, so fami inn benefisie avek sa. E anmemtan, finn ena enn maryaz, enn nikah, ki enn bon zafer. Donk, sa dimoun la, sa saz la, li finn fer enn hukm ki ena benefis ladan. Alor, nou trouve ki sa sazes, sa lintelizans la, sa se enn kado ki Allah subhanahu wa ta'ala donn bann dimoun sa. Trouve la, kot nou ti pou al, hein, ena fwa nou poz nou kestion, kot nou ti pou al gagn lide koumsa? Get ki li fer. Li fer sa partaz la enn fason ki ena ankor dibien ki vini ladan. Donk, enn lot leson, enn lot kiksoz ki nou trouve ladan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met divan nou lintelizans de bann dimoun. Li montre nou servi lintelizans, servi lasazes, fer lebien ant bann dimoun. Alor sa amenn nou ver enn masla. Enn masla ki, kan enn kiksoz inn perdi, ki nou ramas li, ki nou fer avek li? Alor, si nou get li dan kontex la, la, mo'nn aste enn bout terin, ouswa mo'nn aste enn zafer avek enn dimoun, dan sa kiksoz la, ena enn lot kiksoz ki ena valer. Kouma lexanp isi, ena lor. Alor, si sa kiksoz la, li pa mem natir ki sa lot zafer la. Par exanp, mo'nn aste enn bwat tam avek enn dimoun, e ena enn tam anplis ladan. Li mem kiksoz, li mem valer. Donk, mo kapav konsider li kouma mem marsandiz la. Kan ena de kiksoz ki pa parey, mo'nn aste enn bwat tam avek enn dimoun, selman mo'nn trouv enn zouti ladan. Mo'nn trouv enn bizou ladan. Mo'nn trouv enn lot zafer. Mwa, mo'nn aste tam, mwa, mo pa'nn aste bizou, zouti. Alor, definitivman, mo bizin retourn li sa dimoun la. Dan sa sharia ki nou pe koze dan sa hadis la, petet ena enn lot regleman pou li. Me selman dan nou sharia, mo'nn aste, si mo pran sa mem ka la, mo'nn aste enn bout terin, mo'nn gagn lor ladan pou sa dimoun la, alor mo bizin retourn li so lor, parski mo'nn aste terin, mo pa'nn aste lor. Lor la pou li sa. Koumsa ankor, si mo trouv enn lot zafer. Aster la, nou vinn lor masla, ki arive kan mo pe marse, ouswa dan ninport ki fason, mo'nn trouv enn kiksoz ki'nn perdi. Apel sa al-laqta, ouswa al-luqta. Alor, li ase konplike. Ena boukou bann konsiderasion ladan, ena kategorizasion de sa kiksoz la, ena bann sirkonstans, bann oulama explik nou. Nou get li de fason zeneral. Si sa kiksoz la, li enn kiksoz ki zeneralman dan sa moman la, pena valer pou dimoun, mo'nn ramas enn bout dipin anba. Kisannla mo pou al donn sa ki pou pran enn bout dipin? Hein, kouma enn fwa, ena hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn ramas enn bout tam, derla li'nn donn sa enn dimoun. Donk, li meyer ki mo fer sadaqa avek li, me selman mo gagn drwa pran li pou mwa. Mo'nn ramas enn kiksoz ki dimoun pa donn valer. Mo pou al rod enn dimoun, si mo pou donn sa, li dir mwa, "E, ki mo pou fer ar sa? Mo'nn ramase sa." Li pa pou mwa, me selman li pena valer pou dimoun. Alor mo gagn drwa pran li. Selman li meyer mo fer sadaqa avek li. Si li enn zanimo la, ena bann masail, ena bann konplikasion. Donk, nou met li zeneralman, ena bann diferan konsiderasion pou pran. Nou met li zeneralman, si zanimo la, enn zanimo ki li pou kapav viv par limem san problem, alor mo pa tous li, mo les li trankil. Mo les li manze, bwar, mo pa tous li. Parski li pou viv par limem. Ena ankor bann lezot konsiderasion, bann detay ki nou pa pou rantre. Asterla, si li enn kiksoz de valer, mo'nn ramas enn portab, mo'nn ramas enn bizou, mo'nn ramas enn mont, mo'nn ramas larzan, enn portmone, enn portmone, hopefully, mo pou ena dimoun la so idantite ladan, mo pou retourn li li. Alor, premie zafer ki mo panse, se ki pa pou mwa sa, mo bizin retourn sa a dimoun ki'nn perdi sa la. Asterla, mo pa kone ki sa dimoun la sa. Si mo kone, mo bizin fer enn zefor pou kone. Servi lintelizans, get enn kou, fer ilan. E biensir, asterla, si enn dimoun li vini, li vinn claim ki pou li sa, li bizin ena temwin. Ouswa mo bizin ena enn mekanism, enn fason pou mo kone si sa dimoun la mem, sa genuine li. Atansion, enn sarlatan, enn voler, pe anvi vinn akapar sa. Donk, mo fer enn demars kone. E sa demars la, mo fer li pandan enn an. Mo pa res trankil tan ki mo pa'nn fer sa pandan enn an, get enn kou, kisannla sa, ainsi de suite. Si apre enn an pa gagn personn, pa trouv personn, lerla, met li dan Baytoul Mal, fer sadaqa avek li. Donn sa bann dimoun mizer. Mwa, mo pa konsom li pou mwa. Exsepte, biensir, si dimoun la limem li bien mizer. Sa se bann exsepsion, me zeneralman, li vinn koumsa. Bann lezot mazahib, zot donn bann lezot ahkam. Alor nou, nou mazhab Hanafi, nou dir ki sa dimoun la, li pa pran li pou li. Sertin bann lezot mazhab donn permision dan sertin bann sirkonstans pran li. Me nou, nou dir, dimoun la, li pa pran li pou li, li pran sa, li met sa dan Baytoul Mal, alor Baytoul Mal, li, li partaz sa bann dimoun mizer, ouswa li fer bann travay charite avek sa, bann travay sosial avek sa. Donk, dan sa hadith la, nou finn aprann plizier leson e anmemtan, nou finn gagn lokazion get kelke bann masail. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou taqwa, donn nou wara, donn nou lakrint skripilez, kouma nou dir. Nou gagn per. Atansion ki nou koste ver haram. E mem si nou bizin deles kelke bann halal, pa fer nanye, me ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou lwin depi bann kiksoz haram, gard nou lwin de konsomasion de bann kiksoz ki haram, servi bann kiksoz ki haram, ki pa apartenir a nou, ki zame nou fer linzistis anver kikenn, nou servi kiksoz kikenn san so permision. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou toultan konsom halal, met linz halal, res dan plas ki halal, e ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte tousala de nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.